bakalım şimdi. İzleyelim. Bu ne game mod? Ben bunları hiç bilmiyorum ha. Ve aynı evet olabilirim. Lan. Bir soru bu tabii ki de. Bir hemen fake attım. Neden? Benim sanki bir şeyim varmış gibi. Kardeşim benim bir şeyim yok. Bir şeyim. Ay sevmiyorum. Ama da kabul etmeyecek dedim. Havada düşürüyordum. İno. Ama hayır ya. Ha, tamam buraya sattım. Kart toplamayacağım ben. Aha. Ne alacağım? Var Şerif kim? Şerif'ten genelde her zaman benim olur. Ama bilmiyorlar ki İno'yum. Bunlar nerede vs atıyor acaba? Olmaz ki. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Ben. Benim Max kombin simsiyah. Buraya nasıl gidiyorlar? Atlamaz olaydım. Bir dakika lan. Benden mi bahsediyor? Ah. Ay.
Kamp yapma. Ay ölmek istemiyorum bak. Bak. Bak bu olursa var ya. Ama kim oraya? Geleyim mi? Ölçeriz. Ye. Ay hala kamp yapıyor ya. Ablayım bu tarafa geçiyor. Bunlar ne yapıyorsa yapsın. Ölmek istemiyorum. Taraftan geçiyor değil mi? Ay beni arkada bırakıyorlar. Ha, seviye aldık. Harika. Yay. Ay. Ben bir körüm ya. Hop. Ah be. Çok iyi. Kızım nerede sandım. Kankımın profiline bakalım hemen. Gitmeye çok korkuyorum ya. Saçmalama Engin. Saçmalama Engin. Ya enerji. %100 enerji. Bu nasıl bir sinerji? Evet sesini çok kızım. Kim öldü lan? Ben herhalde orada da bilmiyorum. Tanımıyorum. Varsın. Ama herkesten şüpheleniyorum. Kankım hariç. Karşıda. Ay burada. Ben değil. Silah kimdeyse vurabilir mi? Kim kapattı onu? İnşallah öler. Silah alırım. Ben ona çekeyim. Abi katili yazıyorlar. Şöyle gitsem. Ay. Süre dolacak. Katil PC bu arada. Mal.
çalışan. Şerif sen. Şimdi katil herkes olabilir. Kankam hariç. Ve ben hariç. Var ya bilerek benim yanıma geliyor. Şerif. Kanka. Ama gelmeyin arkadaşlar. Bunun derdi Şerif. Ama gelme. Böyle durmadan geri dönüyor. Ben burada yokum. Ya kanka yalan mısın da mısın? Ya bu beni seviyor. Sıkamadım. Atıyor. Ben partiyle hesaplaymak istiyorum. Ya niye çabuk bir kere kendinden sıkıyor? Ay. Ödüm koptu. Bir an yanlış bir şey vuracağım sandım. Şurada her yerden gelebilir. Ya. Ya kardeşim ya. Tövbe la illallah. Burada şey vardı. Gizem böyle şey yapıp giriyordu içeri. Çiçekten nefret ettim. Her ağlamayı gidiyorum. Nerede lan? Nerede ağlanıyor acaba? Gizli yerleri göstereyim ben de. Biri bura. Böyle. İçi. Bura. Böyle. İçerisiz. Üç herkesin bildiği bir yer. Tablo. 4. Çok bilinmeyen bura. PC değil, okeyiz. O konuda okeyiz, PC değil.
şu an. Kanka benim anlam o. Şu an son turdan in olduk. Her neyse. Şimdi kahraman olursam. Kahraman yap beni. Çok şerif ölür. Silahı ben alırım. Ve çok zor bir maça atarım. Ve kazanırım. İnşallah. Lan. Ha beni öldürme bu. Ben niye katile doğru gidiyorum? Ah. Çok jumper. Daha çok böyle murder mystery veya bu şey falan istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.